O channel o je topic rokno twi kok sajak kha, omono kaisa swrwngjaknai manwi eba educational purpose hwnwi uansugwi nadi. Invest khlaina swkang sinai nuknai borokni eba kebo financial advisor bai kok salaiwi eba bujiwi invest khlaidi. Hambai. Share market o kunu company ni kunu stock o rang invest khlaina thangkha khe chini bwskango kwbangma confusion phai mano je chwng bo stock o rang invest khlai khe chano. Especially kwtal kwtal o teibo obo confusion wng mano, tamo hinmale chini share market o kwbangma stock tongo, kwbangma kaham kaham ni stock tongo tako, hwnkhe bo company ni bo stock o chwng rang invest khlai khe chano, mono twino chini confusion wng mano tako. Hwnkhe tini ni video o ang nokno omono twino thaisa thaini kok salainai je chwng kwtal kwtal o kebo share market o rang invest khlaina thangkha hwnkhe bo parameters no nainai chwng rang invest khlai khe cha. Emna khe chwng jephuru phano invest khlaidi, je stock o nwng invest khlainai, a stock no twi kaham khe analysis khlaina nango, bini parameters rok naina nango, tola saka khoj khobor narwgwi bebakno uansugwi chwng invest khlai khe chao. Tamo hinmale je company o chwng invest khlainai, a company tam khlai, bo sector o bo samung khlai, bini performance thanai 2, 3, 4 bosor o bahai choli tong, amtwrwkno nai yakwino nwng kuno ekta company ni stock o invest khlai kheno chao tako. Phiya ba normal borok rokni bagwi aswk data naharnani ba amo hai khe analysis khainani, amo hai khe khoj khobor nanani kisa tugo, ya khe bo kwbangma jorao omo possible wngya tako. Aboni bagwi chwng kwbangma parameters no nahayawi tini ni video o ang kaisa parameters no naino chwng long term ni basis o, ya khe ba kwbangma jorani bagwi chwng bo stock o bahai khe invest khlai man, ya khe ba bo stock o chwng invest khlaiyawi tong man, mane invest bo khlainai, mane bo stock o chwng invest khlai khe cha, ya khe ba bo stock o chwng invest khlaiya khe cha. Abono twibo chwng salainai, tangwi himale kunu company no sai mansuyawi rang invest khlai kha hwnkhe nini o invest khlaimani rang loss tharni chance tongo ta. Aboni bagwi chwng kaham khe nainai, kaham khe analysis khlainai, kunu company ni kunu share o rang invest khlai khe chao tako. Tini ni video o ang particular kaisa parameters no twi kok sanai, chart pattern. Ao takhuk tei bukhuk rok, company ni chart pattern no nainai chwng, bo company o rang invest khlai khe cha, ya khe ba bo company o rang invest khaiyawi tong mankhe cha, obono twi chwng tini kok salainai. To lamsogo norokno ani YouTube channel Rang Puisa o, o channel o ang mutual fund, share market tai investment no twini kok sao. Norok bo mohai channel no naiwi muchung khe ba ani channel no subscribe khlaina di, tai video naimani yagulo chajak khe ba like tai share khlai tako. Company ni chart pattern ni plus point wngkha je company ni stock o nwng rang invest khlainai, o company thanai 5 bosoro ya khe ba 10 bosoro bomo hai perform khlaikha, abo nwng kaham khe nai mano. Tang himale kaisa company ni je stock jephuru chini share market o listed wngo, aphuru ni simi no bini chart pattern start wngo tako. Hwnkhe a company jodi 20 bosor swkang listed wngkha hwnkhe 20 bosor ni simi no nwng bini chart start wngmani nai mano tako. Hwnkha hwnkhe o chart pattern nainai kaisa kaisa stock ni bo bujotwi kaham khlaikha, bujotwi hamya khlaikha, hamya khlaikha hamya nukjaknai, kaham khlaikha ba kaham nukjaknai tako. Hwnkhe o chart pattern naino nwng kaisa idea khlai mano je bo company o ang actually rang invest khlaikhe cha. Hwnkhe omono ang kaham khe phunukna bagwi nokno ang talang thangkha ani computer ni screen o. Aro talangwi ang norokno kaisa kwnwi company ni chart pattern phunukgano, a pattern naino norok invest khlainani kaisa idea khlai mano hwnwi kha khlaio ang. Phaidi hwnkhe chwng lerwi thanglaino chini computer ni screen o. To phai paikha chwng chini computer ni screen o, oro chwng tini nailainai. Puila norokno kaisa ang stock phunukgano, norok computer ni screen o nugwi tongkha na. Stock ni bumung hwnkha hwnkhe Berger Paint India Limited. To Berger Paints India Limited bini bumung to norok khna khna. Tabuk bini market price choli tongo 498.50 rupees. Omo 2020 ni 10 July o, o price tabuk choli tongo tako. Chwng to saimano je kwtal kwtal building hwnkhe aro chwng colour rwo, mane rong rwo tako. Abo a rong no swnamo o Berger Paints India Limited, norok company ni bumung khna khna. Hwnkhe o Berger ni parameter chwng nailaino, o je chart norok nugwi tongo, o chart kintu salsa ni chart se. Hwnkhe chwng salsa ni chart no naiwi nai, hwnkhe maximum year o naikha hwnkhe chwng nukjago, mane tabuksa jora je bini je chart tako, jephuru ni simi chini stock market o o company listed wngkha, aphuru ni simi tabuksa jora je performance no nai naikhe nukgano je bini chart kintu uptrend, mane saka phaisingno twrwk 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 khlai thangwi tongo tako. January 1999 o jephuru o company chini share stock listed wngkha, aphuru bini price tongmani matro 1.73 rupees, mane 1 taka 73 puisa tongmani o share ni dam. Tabuk bwswk bini price oro saka nahai naidi, bini price choli tongo tabuk 2020 ni 10 July o 498.50 rupees. Mane o share twrwk twrwk khlai kintu sa kate kate tabuksa jora, tabuksa jora kaham performance rwte rwte aswk jora bini share ni dam kaikha tako. Aboni bagwi long term ni basis o naikha hwnkhe, mane jora kwbang romwi nwng o share no hold khai muchungkhe ba khatiwi tongna muchungkhe, tabukbo o chart no nai tako, tabukbo oro invest khlainani moto jora tongkho, yakheba sujuk tongkho tako. Hwnkhe ani opinion hwnkha hwnkhe oro kebo jodi invest khlai muchung khe ang le oro positive no nugo tako. Hwnkhe phaidi tabuk nono phunukgani tei kaisa company ni stock. To stock ni bumung kha Reliance Capital Limited. Oro norokno kaisa kok sainai muchungo, Reliance Industries bai Reliance Capitals Limited kintu alada alada company. Tang himale kaisa hwnkhe Mukesh Ambani ni, tei kaisa hwnkhe Anil Ambani ni. Reliance Capital Limited company wngkha Anil Ambani ni, omo kaham khe puilano sai mana nango tako. Hwnkhe Reliance Capital je tabuk je oro stock price bini choli tongo 12 taka 15 puisa, omo 1 day ni 10 July ni tako. Omono chwng nailaino, maximum year o bo bomo hai performance rwkha ta. Jephuru simi share o listed wngkha, aphuru simi bini bomo hai performance abo chwng nailaino maximum year o thangwi. To oro chart norok naharwi naidi, bomo hai abo chart. Oro tola sakangwi oro atumsa kakha kolokma khe. Aboni loge down khlai kha, down trend o phaite phaite tabuk naidi, tabuk jora down choli tongo tako. Berger Paints India. Aro chwng nukjakha bini je chart pattern kwrwi diba abo kintu up trend o tongmani, mane saka kain tongo, tabuk kain tongo tako. Kintu oro nukjakha Reliance Capital Limited o je bo puila tola tongmani atumsa kuchugo kakha, bini chart pattern nahari oro hai hai tola ongkha. Aboni ulo tola saka wngte wngte kintu saka kai omo tola phasing thangwi tongkho. Tabuk bo omo tola phasing thangwi tongo tako. Hwnkhe mo hai pattern, mane mo hai chart pattern o norok hai lengka invest ta khlaidi. Tang himale o company already kintu down thangjak, tak bo down thangwi tongo. Aboni bagwi kebo jodi mo hai company o invest khlaikha hwnkhe nini rang atkiwi thangni chance tongo tako. Oro kaisa ang phunuk rwano jephuru company listed wngkha chini share market o, bini price tongmani 37.75 rupees, mane 37 taka ni kisa bisi tongmani 1999 o. Omo ulo atumsa barikha. Bari bwswk wngkha 2008 o share ni dam 1824 taka wngkha. Kintu ulo company down thangte thangte tabuk bwswk bini 2020 ni 10 July o bini price wngkha matro 12 taka 15 puisa. Tomo hai company rogo norok invest ta khlai twrwngdi. Aboni bagwi jekunu company ni chart pattern jodi omo hai khe down trend o choli tongkhe, omo hai company rogo norok rang invest rok ta khlai tako. Kha khlai norok buji khna hwnwi je chwng jekunu company ni ba jekunu stock ni chart pattern nainai, bahai khe invest khlainai khaiya, abono twibo chwng uansugwi planning khlainai, aboni yagulo chwng bujiwi nai share market ni kunu ekta kaham stock o chwng rang invest khlai mano tako. Kha khlai no video no naini khe swkla saiman khna hwnwi. To tini bagwi aswkno malai phainai tei kaisa video o, hambai.